So, grüß eich, habedere. Wort meist widder em annern Video. Heit mol möcht ich eier Meinung hören. Also, weiß ich net, ob's ihr genauso gehandelt hätts. Uff jeden Fall, ja, land ich do un find halt nur so MP. Ja. Un dann wird's glei, ja, jetzt verzwickt. Do is einer, der interessiert awwer net. Gut, der steht genau vor der scheiß Kühlbox. Awwer jetzt wird's dann hoorig. Jetzt wird's dann hoorig. Jetzt kummt der Nächste daher, gell? Möcht mich killen. Ich hab fast kee Schuss nimmer. Sagt jeder. 10 Schuss hab ich noch. Raus, ja, okay. 0 Schuss. Jetzt hammer den Tanz do mol hier. Ja, anders geil, ja. Ich hab do e Video gesehn vom Steel Free. Der hat den leben lassen. Der hat mich jetzt aa leben lassen. Jetzt kummt glei e Granatwerferschuss von der Seit, gell. Un jetzt halt hätt ma mir natürlich zu zweit den fertig mache kenne, darf ma natürlich net. Jetzt hammer gedenkt, er verfolgt mich un möcht mich killen, ne. Ja, schnell Minis gefunden un dann die blaue Shotgun un dann hab ich en gekillt. Er hätt mich awwer wahrscheinlich net gekillt. Saublöd gewen. Awwer was soll ich mache? Was hätt ich mache sollen? Ja, selber schuld. Ja, selber schuld war er schon, awwer, naja. Ja, das wollt ich eich nur mol zeigen, gell. Was es alles gibt, gell. Schon crazy. Also, bis dann, dere.